Subhanahu wa ta'ala sebut di sini, "Tsumma la yutbi'una ma anfaqu mannan." Lalu kemudian orang yang bersedekah itu tidak mengingatkan atau menginputkan dalam sedekahnya itu al-man. Dia Allah Subhanahu wa ta'ala gunakan kemudian. Kemudian itu adalah adanya jenjang masa antara pemberian dengan sifat al-man tadi. Ada kalanya orang memberi hari ini ikhlas, tapi esok dia akan ungkit dia punya kebaikan yang dia buat semalam. Allah Subhanahu wa ta'ala ingin memberitahukan, kamu tak boleh hendak mengungkit pemberian kamu. Bukan masa kamu bagi, tapi esok, lusa, tahun depan, 10 tahun lagi. Jangan kamu ingat pemberian kamu kepada orang lain, karena kalau kamu ingat maka kamu sudah melakukan perkara yang bercanggah dengan sedekah, yaitu al-man. Boleh ada ba'dul arifin mengatakan kepada anak muridnya, bila mana bersedekah kepada orang lain dan bila mana sudah bersedekah dengan orang itu, kalau agaknya bila mana berselisih dengan orang itu, lalu kemudian dia mengucap Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ucap salam saja. Kalau salamnya itu boleh menyebabkan dia malu, disebabkan oleh kerana ihsan sedekah dia kepada orang itu, tak perlu ucap salam. Karena khawatir bilangnya Assalamualaikum, zahirkan salam, apa kita bagi kepada kau semalam, tahu karena ingat aku bagi kepada kau. Wahakala salamnya pun kalau boleh menimbulkan al-man walaupun tidak berlalu sekian lama, maka tak perlu salam untuk lebih melihat atau mendapatkan sedekah yo ikhlas, tak ada tujuan selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan apa itu Sayyidah Fatimah Zahra alaihi salam satu ketika ingin memberikan satu sedekah kepada fakir miskin, diambil kuih itu, dibersihkan, lalu diminyawan, lepas itu baru diberikan kepada fakir miskin. Kata pembantu dia mengatakan, ya binti Rasulullah, wahai putri Rasulullah, kamu dapat sedekah, sedekahnya sikit, yakni 1 dirham. Bagi saja sedekah kepada fakir miskin, dia pun sudah akan gembira dengan pemberian kamu. Tapi kamu bagi bersih, bagi menyawani, apa yang menyebabkan kamu melakukan demikian? Dia mengatakan agar supaya ini duit akan jatuh ke tangan Allah Subhanahu wa ta'ala terlebih dahulu sebelum jatuh ke tangan si miskin yang meminta ini. Dan di dalam memberi itu bayangannya adalah yang memberi kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak melihat kepada si miskin, dia tidak melihat kepada orang yang datang itu meminta, tapi dia melihat ini duit jatuh ke tangan Allah Subhanahu wa ta'ala sebelum jatuh kepada tangan si miskin. Berhada kalau kita tengok sejarah para arifin dan salihin, kalau memberi sesuatu kepada orang miskin, dia ucap terima kasih, dia ucap terima kasih juga. Orang yang diberi itu berterima kasih sebab diberi, orang yang memberi berterima kasih sebab dia ada. Tapi yang memberi kalau dia tak ada dan dia tak beri, maka sebab dia juga dia mendapatkan satu ganjaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tsumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wa diberi satu pemberian, orang itu akan merasa segan ataupun malu bila mana berjumpa dengan orang yang memberi, bila mana ia tak mampu untuk membalasnya. Maka orang yang memberi itu janganlah mengganggu, menyakiti kepada orang yang diberi dengan mungkin lagi pemberiannya. Bahkan kalau seseorang ingin memberi kepada orang lain, usahakan pemberian yang dia beri kepada orang lain itu jangan ditunjukkan kepada sesiapa sahaja, termasuk kepada anak ataupun kepada istrinya atau sesiapa. Bukan apa, khawatir orang yang ada di sekeliling kita ini tahu ihsan kita kepada orang lain, maka di sekeliling kita ini terkadang boleh mengungkit ihsan ayah kepada orang lain, yang ayah itu ada hubungan kait dengan
anaknya juga, apa aku bagi kepada engkau? Ini bahagian daripada al-man juga, walaupun maksud ayat bukan seperti itu, tetapi untuk menghindarkan diri daripada ungkitan baik daripada dirinya ataupun daripada orang lain ahli keluarganya, maka adalah bersedekah secara bersembunyi untuk menghindarkan diri daripada al-man. Summa la yaquluna ma anfaqu mannan wala adha. Kalau kita memberi, usahakan bersembunyi, tetapi yang diberi bagi tahu kepada ahli keluarganya. Yang memberi menyembunyikan daripada keluarganya, tapi yang diberi kenapa ditahu kepada ahli keluarganya? Si fulan itu berbuat baik kepada aku, dia bagi kepada aku ini, dia hadiahkan kepada saya ini, supaya ahli keluarganya tahu ihsan orang lain kepada ahli keluarganya, mengingati bila mana mampu boleh membalas. Tapi bagi orang yang memberi, sembunyikan daripada ahli keluarganya. Orang yang memberi kena cerita kepada ahli keluarganya, kurang-kurang boleh hormat, boleh berbuat baik ataupun membalas bila mana berkemampuan. Sebagaimana di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahsana ilaika ma'rufan maka siapa orang berbuat baik kepada kamu, hendaklah kamu balas dia ihsan itu, kalau dengan jazakallahu khairan, maka ianya sudah memadai dengan balasan ihsan orang kepada dirinya. Perkara yang kedua yang tak boleh untuk dilakukan pada orang yang bersedekah adalah al-adha. Apakah itu adha? Adha ini adalah kata-kata yang menyakiti perasaan. Kata-kata yang menyakiti perasaan adalah dapat membatalkan ganjaran pahala sedekah walaupun dia bersedekah. Seseorang yang bersedekah dengan satu sedekah, lalu ia mengatakan kepada orang si penerima sedekah ini dengan kata-kata yang menyakiti kepada perasaannya, jangan datang lagi tempat aku, tahu? Atau lagi-lagi kau yang datang tempat aku, atau seumpamanya kata-kata yang boleh menyentuh perasaan orang yang meminta. Ini adalah perkara yang juga dilarang, yang akibatnya akan membatalkan ganjaran pahala sedekah walaupun kita bersedekah, seperti mana perumpamaan yang akan diceritakan oleh Allah pada ayat yang berikutnya. Jadi dua perkara ini boleh membatalkan ganjaran. Jadi orang itu rugi dua kali. Sudahlah rugi duit, rugi tak dapat ganjaran di akhirat, duitnya keluar tak diganti oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia, dan juga ganjaran di akhirat pun tak diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kurang duit di dunia, tak ada ganjaran di akhirat, rugi dua kali. Sebab apa? Al-man wal